Kan du städa den? Städa. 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 Städa den. Städa. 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 Bra, tack. Jättebra. Städa den. Städa den. Städa den. Den. Städa. Bra, duktig du var. Kan du städa den? Den? Nej. Den. Städa den. Städa. Bra. Städa. Städa. Städa den. Städa. Städa. Tack. Städa. Får mamma den? Städa. Nej. Städa. Vänta. Kan du städa den? Städa. Den. Nej. Den. Den. Städa den. Bra. Duktig du var. Jättebra. Kan du städa? Städa den. Det är den. Städa den. Bra, duktig, jättebra. Och så kan du städa den. Den. Städa den. Tack, tack. Den. Tack, tack. Jättebra. Duktig du är. Jättebra. Jätteduktig var du. Sitt. Vänta. Kan du städa den? Den. Där. Tack. I där. Bra, vad duktig du var. Kan du städa den? Den får mamma med. Den ska vara i där. Städa den. Städa den. Städa den. Städa den. Nej. Den. Den. Städa den. Bra! Jätteduktig var du. Jättebra. Flitig du var. Och slut.